Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Terpemulo pedih, mari juga murung-murung kite munyawahi puji urum syukurte ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala ari mane ku seluruh rupen masih nyewa sahilen. Berupa nikmat karunia ku kite, berupa kesehatan, kesempatan, dan kelapangan, sehingga kite lo si seruni juga nge dopet murung niatan batang ruang kite gegal si sangat mulia. Salawat urum salam juga mari si gere patut lupen. Mari murung-murung kite sawahan ku atas junjungante, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si nge kite betih murung-murung, het pedeh, payah pedeh, susah pedeh we berjuang munatangi derajat umat manusia, ari arul si hine ku pematang si mulia, ari karik ku si lapang, ari gelap ku si terang, sehingga terangkatlah derajatte pada saat seni. Ari hana gerale, ari alam si gere berilmu pengetahuan ku alam si berilmu pengetahuan, si dopet kite rasakan pada saat seni. Pertama sekali, reje, tabi pamulo langit si kujunjung seringkel payo reje sutra. Maaf pamulo ku bumi si kujejak seringkel tapak si kujejak saka. Maaf mulo ku Tengku Imam urum alim ulama. Tabi pamulo ku kaum biak. Maaf pamulo ku sudere. Tabi mulo ku si kul. Maaf mulo ku si kucak. Karena kuni senang munyawahi cerak sara patah dua patah kata. Mungkin dalam hal sara si kusawahan ni, pantas tu kadang kase lepas, lemem tu kadang kase taring. Ke pantas tu kase ama reje lah si mulule ie, ike lemem tu kase ama reje lah si kuharap untuk munamit ie. Reje, mulie kin sebet urum sereset belo, mulie kin sudere urum perin sekelangi. Kin tertib bermajelis reje umat bermulie. Nge mujurah keranang pirak kate tembaga si besak urum reje si berisi diri, yaitu urum isi reje, belo si ari rudang, pinang si bernekang ari tampuk, kapur turuan sara belo, terkadang reje. Kin luak ni mabuk, iboboh konyer, kacur mengelawang. Sama mutihe reje, wan rasa ini pe, entah, ide tu kase rasa ni belo, pit tu kadang rasa ni kapur, mung tu dah kase rasa ni pinang reje. Reje, pinang tasak ni gelas silang. Entah rasae kadang kase ide, oya reje, kin iring ni mien, ara konyer kacur mengelawang. Entah ara wan kekurang ni reje, tabi ku reje, maaf ku buah bahagia ni reje. Reje, geh kene reje sine, ari Kampung Jalan Tengah, reje menangkap langkah, remalan berpapah gere mubalik. Remalan si seri kedik pun beramit pun rugi. Ara teba si lelah ni jalan bagi si ngono di bawah mata. Hari-hari reje-reje ku arap-arapen. Ari sejarah nge teridah alem-alemen reje urum asak ni rara. Tilok urum turuh sungguh nge teridah. Baik ni reje geneh payah, seng sawah reje ku batang ruang ni. Titi gergel si mulie ni. Reje, kin tenes ni reje pe nge bejule, kin sawah ni reje pe nge beralu. Nge kami bonolen reje ku batang ruang wan alas pedenang, pintu pe nge beruke reje, kite pe nge betama. Reje, nge iamiken reje sine teralem-alem si limus pedikire sapu. Nge ibonolen reje ku tuih ni supu, serapat pedikire semati. Nge ibonolen reje ku atan titi si limus pedikire tarah. Beda beta reje atas layanan sambutan ni kami. Mungkin reje gere sempurne. Ampun ku Allah, maaf ku buah bahagia ni reje. Si demi reje pe isen reje, ara tulu bang corake. Kin si tetue reje si nemah taluk ideni, ke gonole hasa kenaki besiri, ke nome we si genyor malang. Yang kedue reje, ku semua mude si menemah rayah porake, mera mujurah kadang kase lagu mengulak, mujangkung kadang kase lagu menyintak, remalan mera bergerak. Bicara kadang-kadang mera kesep sepak. Ampun ate si gere mire. Ampun ku Allah si gere mire. Maaf ku tuah bagian mire. Yang ketiga reje budak si tengah rancalen. Ujung peralik ku si sangkan. Ke yengon reje, ke media sakit. Reje daling tolak si serengan, kayu rubu kin peronohan. Reje si ermaran termulo, si mergang tali, si kune teruken, si mermutusen. Reje lagu ling ni, reje sine. Langkah ni reje manu si seru ni, tebang berbones, ceding bertunes. Ini pe reje si gere ni. Atas tuah bagian nyaman mayak, wan beberapa lus kuduk ni kami papah ni. Kampung ni reje, kampung Jalan Tengah. Kin bagian nyaman mayak ni seru ni reje. Nge iring ni reje ku kampung Hakim Tunggul Naru ni, yaitu lagu peribahasa ni reje sine seru ni, serah terime namen mayak, arung aman mayak, ku reje si pangkalan si ara isen. Yang mana lagu ling ni reje sine si gere ni, aman mayak ni beberapa ini, hek beti reje so memang mumapah mumpuye. Menetah tentu ye. Ini pe atas jerih payah ni reje. Urum aparatur desa iso, urum ama imam iso beserta ama petua iso. Alhamdulillah, atas jerih payah ni reje. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menukere urum ganjaran, yaitu berupa pahala. Amin, amin ya rabbal alamin. Atas si jurah ni reje ku kami tentang ine mayak, aman mayak ni reje. Geh kene reje sine, aman mayak ni selama iso, rayo epe kene gere teti. Jangun epe kene gere lulu. Alhamdulillah, sebagian reje atas kesehatan di pagi serwani. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala kasih tetap memberkahi. Tentang jenojong ni pungue, teneneng ni pungue kene reje sine. Hanya di jari si 10 he si mahmah. Nemen ni kuduk i, hanya rerang si siwah he si mahmah, iman-iman. Jenojong ni uluit, hanya sampel gampang ni si jenojong. Bebet tadi, ara bang kasih sayang, ari ibi, urum kel, ucu urum nah, sawah, warang teni, yaitu berupa tenenengan. Oya pe reje, alhamdulillah, sebenarnya kami, oya si kami harap. Harap kami engon di pagi ni, anak teni, kedua belah pihak, we masih sehat walafiat. Ini berupa karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Reje ku bedeh, lagu ling ni sine, reje sine, tentang aman mayak ni pe. Beden ne reje, ite tedu kati naru, ite dibong kati kemong. Ike tentang ilmu ni reje. Terlebih tentang ilmu di bidang keluarga. Masih git bila lagu sana kita harap. Tapi lebih tadi reje. Benar ni kite papah, salah ni kite tegah. Keseng kasih reje. Aman mayak, urum inen mayak ni. Papah ku si benar, larang ku si salah. Kami keseng tetah tentu ni. Bit dia betape reje, samu ngetih ni. Aro kakak kasih, kalang pepot menjadi rara. Ketol rok reje menjadi nege. Ketol rok menjadi nege reje. Ini ite jema tue tetah tentu ni. Enti kasih lagu ling sine si gere ni. Pagi serwani geh kasih kusu. Ike sesereng ni inen mayak, ku kasih pamar sudeh ini. Gere kami terima, agak aman mayak ni sesereng ni kasih ke sudeh ini. Gere kami terima. Turah kami tunggu mulo. Anak ni kami kusu. Jadi inen mayak ni seni selaku anak ni kami. Aman mayak ni seni selaku anak ni reje. Kami si mudung pen, reje si mudung kini. Jadi gelah, urum doa temurung-murung reje, pagi serwani, gati terulang-ulang. Barakallahu laka wa baraka alaika, wa jama'a bainakuma fil khair. Salam reje, semoga kekanak ni, aman mayak, urum inen mayak ni, Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap akan memberikan suatu keberkahan di dalam rumah tangga ini. Lebih urum kurang, kurang urum lebih. Kami tiru mohon diperbanyak maaf atas sambutan di kami ni, sana si jurah ni reje sine ku kami, urum senang ati, alhamdulillah kami ucapkan syukur ni, nge kami terima. Kututup dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.